tabuk jora kebangma borokno saitoi phakya yabrini kepalni chinno eba numberno tiklanyani bagai borokni bumung lidani bumung computer rang puisa te aadhar card rok baikhe tebo kubun mani rok baikhe o numberno tiklanyani bagai saitoklai tonglayo haipano abono srai srai ke kebo phano saimanya kho paithani sal jasik sampai phairuk asingno tebo o numberno tui srai ongruk se ongnai Daniel paithani salno tui saiman namu jungphano jora phaya ko hini kaitor bono saiman rilia te yang first century ni pairugo abono revelation bijab ni bisingti tebo kaham ke sajakha tabukni jorawo hinke abo tebo srai ongruk tamni hinba sing tabuk digital ejo tongmani bagai numberno tui tebo knowledge tongmani bagai sing o 666 ni gana ono thangi tongo phia o koknono first century ni simi digital eba number system phais ni sakang sake belaikhono kuthuk ong khamun tamni hinba borok number tamo saisimaya tongmani aboni bagai sing o number no tui mungsasik sana thangke abo onuman se ongnai paithani sal jasik sampai phairuk asik no abono tuibo saimanduk se ongnai phaidike sing 666 ni gana o thanglayano revelation chapter 13 no porikhe singnugo yabri mangni masa hinke antichrist abo revelation 13 ni egnisimi 10 jora te masa hinke final false prophet abongke revelation 13 ni 11 simi 18 jora o final false prophet antichrist no masia samna bagai bono promotion khlainya bagai joto samung khlainai aboni bisingo tongo mark of the beast revelation 13 ni 16 the word mark greek word hinke kharak ma aboni meaning hinke an image stem brain or other mark number 1 the name of the beast abo borok khoroksan bumung ongimano ebakhe the empire ni ongimano number 2 the number of the beast ni bumung 666 ongimano number 3 666 abo antichrist no represent khlayo number 4 666 ongkha imperfection te borok no represent khlayo khajani bayrok phaidike sing aboni meaning tamo kathar elembak no abono sathung revelation 13 ni 16 oyabri kusu kotor kuri ganang selengya jotono yagrayago ebakhe talikhao mariboi rikha khoroksa korayawoi joto borokno o system no karui paibomania eba phalibo manglak jefuru online pe hini ang khanaka afuru ang abo bahai ongiman hini wansukmani phia tabuk gpay phone pay tebo paying apps phai abo saiman kha haipano abono karibo ang physically rangbai paimano tei phalibo mano hinke o 666 exact time phayako phia aboni processing o soli uitongo aboni obas aste borongni thaneo phaitongo sing kubino 666 tikanao thangi tongo phaidike sing obars bai gadaljak kaisa video click naileno किसा कुठुक के खारी हुई नाइदी आपको किसी चीज की कीमत चुकाने के लिए या खरीदारी करने के लिए कैश लेकर चलना पड़ता था नकद पैसे की जरूरत होती थी लेकिन उसके बाद क्रेडिट और डेबिट कार्ड्स आ गए और अब आप अपने मोबाइल फोन की मदद से बहुत आसानी से पेमेंट कर सकते हैं हालांकि भविष्य में ऐसा करने के लिए आपको मोबाइल फोन्स की भी जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि तब आपके शरीर में ही एक ऐसा चिप लगा होगा जो आपका क्रेडिट कार्ड भी होगा डेबिट कार्ड भी NFC सपोर्ट भी और ऑफिस का पंचिंग कार्ड भी होगा। स्वीडन की एक स्टार्टअप कंपनी एपिसेंटर ने अपने 150 कर्मचारियों के हाथों में एक माइक्रोचिप फिट कर दिया है। यह माइक्रोचिप एक इंजेक्शन की मदद से कर्मचारियों के शरीर में पहुंचाया जाता है। इस चिप का आकार एक चावल के दाने जितना होता है और इसे तर्जनी उंगली और अंगूठे के बीच की जगह में फिट किया जाता है। इस जगह पर यह चिप इंजेक्शन के जरिए आपके बॉडी में जाता है और फिर इसे यहां फिट किया जाता है। जिन कर्मचारियों के हाथों में यह चिप यहां पर लगा है वो इसी चिप की मदद से ऑफिस के दरवाजे खोल लेते हैं, प्रिंटिंग मशीनों को ऑपरेट कर लेते हैं, प्रिंटिंग कमांड देते हैं और कैंटीन से खाने का सामान भी हाथ हिलाकर खरीद लेते हैं। 666 ni bagai asik tiar ongi tong hinke singbo tiar ma ongnai jisu phani salni bagai ang poito khlayo 666 phayasni sakangno sino subrai talangi thangnai boni mothano botalangi thangnai sing o kirima singsao tonglak o kirima singsa salno singnuglak teoisa naileno revelation 13 ni 16 no oyaburi kusu kotor gri ganang selengya jotono yagrayago ebakhe talikhao mari boirikha je o number no accept khlainai bo kaitor bai yagol sujaknai revelation 14 ni 9 ni simi 10 te khoroksa swari asakang phainai khoroknoi
swari rokno haihini sotoni satutui riktarjak o yaburui bai bini mangtangno khulumui bini mari talikhao ebakhe yago bujaknai borok bo kaitoni jolima swakno ningnai abono kaitor bini yagol sujaknai khuriwo mungsa dalogyawi luklai rikha abotui borok swari kothar rok bai mera basani boskango gunduk bai horo satokjaknai phia je accept khlaya bo butharjaknai haibano thangsanai tabuk jora 666 ni exact time phai suigeni bagi omahai number no tui butharlaimani ongyakho revelation 20 ni 4 apuro ang asuk thaingrok nukha aro asugui tonglai ronobo nukha borok busthumna bagi berjakha kaitini kok te jisu sirimani kok pirma bai bokhorok tanjangnai roni pholanobo ang nukha borok o yabrino khulumya bini mangdangnobo khulumya borok talikhao eba yago bini marinobo bujagya borok thangsaka hake Kristo bai baksa nokha bisi sasaini bagi bugra ongi tongkha Revelation 13 ni 17 o mari kurikhe ke bofano paibo manya phalibo manya o mari ongkha yabrini bumung ebakhe bumungni bagi number o 666 no yabrini bumung ebakhe bumungni bagi number o number baino yabrini bumungbo saimannai tabuk joto documents rogono QR code phaite tongo phiaba abo separate documents ni bagi omhai sal phaitongo kaisa number baino nini bumung documents joto saimannai nainakhe QR code bebakno same hai haipano scan khlaike juda juda barcode bo omhaino omhaikeno 666 mark joto jaga ono tongnai 666 no base khlaino eba 666 no yapang khlaino juda juda borni thaniwo forcefully rijaknai bujina bagai 799100 kaisa jagani pin code 799102 te kaisa jagani pin code 799 tongkheno sing saimano abo pin code hini 799 joto jaga ono tongnai revelation 13 ni 18 orono sinanango sinai borok bo oyabrini number lekhawi sawi mano tamni hinba o number ongkha borok khoroksani mung bumungni number ongkha 666 orono sinanango sinai borok bo oyabrini number lekhawi sawi mano singlugo revelation 20 ni sairo borok talikhao eba yago bini mari nobo bujagya o bars sino srai srai khlayo soi poito khlanyarok o marino saimannai te o marino yasagyawi thinyani bo tiar tongnai thibu thinai haipano 666 no yasaglak aboni bagai sing 666 ni ganao se thangai tongo phia sini slice tebo saimannai 666 ni ganao tongnai rok aro manjangnai rok tabuk aboni no tiar ongoi tongo phia single jisuno se nasingai tiar ongoi ma tonglainai tamni hinba o number ongkha borok khoroksani mung borok khoroksani mung hini sawo borok ni mung hini sawo bumungni number ongkha 666 mane number baino borni bumung bo saimannai abo painani bai te phalani bai simino gadal ongnai abo politically te religiously gadal ongnai khajani bai rok ang poito khlayo norok buji kana hini kaitor norok jotono hamari khlaitun amen